Það þarf að ég lóta þessu byssu. Oh my god. Nice. Hvað er það? Það er verið kastað neitt og veitt upp úlkið. Júiii, skekkjá! Bing bara. Þannig að hefði ég að hann drikk og enn að písh. Hverju, hvað er AC mitt maður? Hérna, úti. Gluggana. Það er hérna. Næra, lengra þarna. En ég fórta mig fyrir þér, hann veina. Dómi. Nice. Good job. Good job. Help me. Side. Nice. Сити. Черт. Минус 16. Мама зомби. Субчасть. He's there. Nice. One more. Nice. Sweet.